Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksotaia Garo Teer Formula channel-ona. Da·o attam nikgiparangna sakantinan attam nam, pringo nikgiparangna sakantinan good morning. Na·simang video-ko skip ka·gija bon·e niangtaibo, anga na·simangna 8 tarikna gutirangko on·angtaina ne. 8 tarik, ja 5, 2026. 7 tarikni first round-ara 23-ko kal·aha ne. 23-ko kal·aha. Second round-ode ianikon tariemna kal·ataijokmo FR-nikon. Second round-ode 35. 3-ko ianiko ra·eming, 2 aro 3 plus ka·emingna direct kal·ataijok. 35. Da·ode angni na·simangna on·gipa gutirangde success ong·jaha ne. Success ong·jaha. Anga na·simangna house aro ending-ko tariemingna on·achim aro gutirangko on·achim, iaba success ong·ja. Jeba ong·bo na·simangna da·alde ia game kotoni namen chance name kal·na, na·simang game kotoniko kal·bo. Last-o anga na·simangna on·anggen ne. Game kotoni tarie kal·na namen chance nama. Unigimin na·simang game kotoniko kal·bo ne. Men da·ode na·simang plus ka·e kal·nade, ia house line-o ga·akgen, 2 aro 3-ko plus ka·genchim ong·ode 5 house line ne. Indiba iako plus ka·genchim ong·ode 8. 3 aro 5-de 8 ending line. Plus ka·na namgenchim ong·ode plus ka·e kal·na namen nama ne. Iako na·simang kal·bo, ending aro house. Na·simang ra·bo ne, ending aro house single single anga na·simangna on·atenga. 5, 8-ko. Direct na·simang kal·genchim ong·ode, 58 namen chance namenga ne. Ian dake plus ka·na altua ong·gipa number-rangkode plus ka·e kal·a. 5 aro 8-de kal·ani namen chance namenga, uni gimin na·simang kal·bo ulta bulta ianiko ne, house aro ending na·simang kal·bo 5 aro 8-ko ne, namen chance namenga. Na·simangni jumang target baksa melegenchim ong·ode, na·simang ianiko gutikoba tariemingna kal·bo 5 aro 8-niko ne. De, da·ode na·simang video-ko bon·e niangbo, anga na·simangna gutirangko on·angna. 8 tarik, Sukrobar salo kal·na gita mo. Skanggipa anga na·simangna house-ko on·angna. House-ko na·simang nimingna ra·bo. 8 tariko kal·na gita anga house-ko ra·baha. 9 house ne. 9 house aro 4 house. Indakemingna ending-ko on·angna. Ending-ara 6 ending aro 6-ni value-ara 1. Ia house aro ending-niko na·simang gutiko tariemingna kal·chengbo. Indiba main important de na·simang game kotoniko kal·batbo bang·e kal·naka ong·ode ne. Ianiko 16 61 kal·bo. 94 49, 96 69, 91 19, 46 64, 41 14. Ia house aro ending-niko na·simang kal·engon ulta bulta dake na·simang kal·na gita nanggen. Uni gimin ulta bulta dake normal-o gong 10, 20 ia house aro ending-oniko ra·bo ne. Indiba main angni target ong·bate nikenggipade game kot ong·enga. Game kotniko na·simang ra·bo. De, iarangko na·simang screenshot ka·e ra·bo. Anga na·simangna direct number aro hit number-ko on·atna, skanggipa normal-o kal·na. Direct number-ko on·atna mo, direct number-ko on·atna. 75 aro 62, 68 aro 24 ne, 24. Mingbri guti, na·simang ianiko ulta bulta dake kal·bo, namen chance namenga. Main important na·simang ianiko iako kal·bate nina gita man·gen, 75-ko aro ulta bulta dake kal·bo ne. De, iarangko na·simang screenshot ka·e ra·bo. Anga na·simangna hit number-ko on·atna, game code-ko last-o on·atgen. Chatni gutikoba dal·de ra·baa, chatni gutikoba na·simang niangbo ne. Da·ode hit number-ko anga na·simangna on·atna. Hit number-na minggittam guti ong·gen. 36, 78, 15 ne. Minggittam guti. Ianoniko na·simang badiako target ong·bate nika, na·simang hit ka·e kal·bo ne. Minggittam guti aro kal·engon na·simang number-kode ulta bulta dake kal·na gita nangaia. Uni gimin na·simang ulta bulta dake na·simang kal·bo ne. Number-kode ulta bulta kal·na gita nangaia. De, iarangko na·simang screenshot ka·e ra·emingna kal·bo. Da·ode anga na·simangna chatni gutiko on·atna, chatni gutiko on·atemingna na·simangna game code-ningko tarie kal·na gita on·atgen ne. Skanggipa chatni gutiko tariemingna on·atna. 43 into 30. Gnigipao 34 into 28. Iako into ka·genchim ong·ode 1290. Gnigipao 9, 5 aro 2 ne. 2. Da·ode na·simang 52, 95, 12, 90. Iako kal·e nina gita man·gen, deba chatni gutikode bang·a salon kal·rongjani gimin anga ra·bana·ba sikjachim, deba na·simangni target-rango meligenchim ong·ode na·simang kal·bo inesa anga iako ra·baia. Uni gimin na·simang name nikgenchim ong·ode kal·e nina gita man·gen. Da·ode game code-ningko na·simangna anga select ka·eba on·angen. First round-ora 23 mo. 2 house, 3 ending. 2 house-ko kal·genchim ong·ode 7, 2 aro 6 nokko kal·ronga ne. Deba 3 ending-ko kal·genchim ong·ode 7 aro 5 ending-ko kal·ronga. Da·ode important ong·batgipa ending-de 5 ending ong·batenga. House-tara 2 nokko kal·genchim ong·ode 2 nokkon kal·rongpilaia ne. 2 important ong·batenga. Na·simang direct guti kal·na sikgenchim ong·ode 25 na·simang kal·e nina gita man·gen. Ne, 25 target namenga. 2 nokko kal·genchim ong·ode 2 nokkon kal·rongpilaia. Indiba 25, 27 na·simang main 2 house-niko tarie kal·genchim ong·ode kal·na gita nanggen. 25, 27. Uni gimin na·simang house ra·nako ong·ode 2 house, ending ra·nako ong·ode 5 ending. Na·simangna single single anga choose ka·e on·atenga. De, iarangko na·simang kal·bo, kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo, kal·enggipa sakantinan best of luck.